diparkir di depan rumah korban dengan posisi kunci kontak masih terpasang di sepeda motor. Untuk kronologinya yaitu sekitar pukul 17.30 korban pulang main, kemudian sepeda motor miliknya tersebut diparkir di depan rumahnya dengan posisi kunci kontak masih terpasang di sepeda motor. Kemudian korban meninggalkan sepeda motor itu ke dalam rumah. Kemudian pelaku melihat sepeda motor dalam keadaan kunci masih terpasang di sepeda motor, dengan mudahnya untuk mengambil sepeda motor. Berapa kali melakukan? Sudah 2 kali melakukan kejadian pencurian sepeda motor. Di mana? Tahun 2018 di daerah Wates juga. Residensi ya? Termasuk residensi karena sudah 1 kali lebih untuk melakukan kejadian pencurian sepeda motor sama sepeda motor kejadian. Modusnya sama? Saya dianggurkan lagi makan, terus motor saya mau kembalikan sudah dijemput Pak Polres. Kamu sadar gak? Waktu itu kamu sadar apa? Tengah sadar. Kenapa? Pusing, Pak. Karena apa? Depresi Pak. Karena apa kamu sadar? Karena apa tidak ada? Makan komik Pak. Konsumsi komik berapa bungkus? Dalam Berapa bungkus? 20. Beras. Geliyang ya? Pusing Pak. Depresi karena ditinggal istri Pak. Oh iya. Istrinya kemana Mas? Cerai. Dari proses.